Croeso nôl I chi ato ni i'r gystadleuaeth y gwartheg Birgorn, y Short Horns, os mynnwch chi, a'r heffrod ydy'r ein. Ac mae Brian Thomas gen I o lyfrnach, a Brian, mae dy Richard wedi dod yn rydydd yw I? Wel, dwi'n mynd Richard I mi, mae Richard Keith yw I, ond fi magodd I de. Ti magodd I wel ardderchog. A mae John Drydydd... A mae'n ddosbarth arbennig. Mae'n ddosbarth da. Dwi'n credu falle dyle fo'n ail ei. Dyle, wel, dwi'n meddwl bod hon sy'n ar y brig. Ar y brig. Odi, efferonadw, odi. Y gwaniaeth mowr yw'r yn yr un sy'n drydydd ar ail I mi yw, mae'r un sy'n ail yn cario tipyn o fryster. Falle bach gormod o fryster I fi. Brisket bach gwrdd. Brisket o gael, mae'n dew iawn nôl yn y bon y cwt. Ond yw un braf gael berniadu o'r ochr. O, rwydd iawn. A dim wedi colli dyferi. Wel, ond i'n mynd I wedi dyferi yn y wys, dwi'n gweud geilwydd. Dim wsi, wy'n gwllwn. Ti'n iawn. Mae'n boeth, mae'n fwlus eriod i mwyn mwytad fa. Odi, iawn. Ond na ti ddosfar tair... Tair rôn fyd o'n. Doedd yr ether wen na fan yn golew. Do, mae wedi tynnu'r effer wen lan fyd. Ydy, mae honno dim mor un cyrff. Na di, ond mae dipyn o sgop iddi o'n se. Mae dipyn o hyd a dipyn o growth iddi. Mae wedi gwneud I feddwl lan. Mae hwn o feirniad yn lleol. Mae'n rhaid teg, dim yn hela lot o amser, dy fe. Pan ddyn nhw dechrau paco nôl a edrych am ei nôl wedyn a dechrau dawto. Ydy, dwi'n ni'n mwyn. Amser ni wedyn, ys yn ei cymryd fe. Ystico at y farn. O, mae hon ar y teg gyntaf, mae'n eitha ofnad. O, mae'n eitha dda nadw. Dwi'n credu boi'n henach effer falle na'r neill. Drayton Farms Partnership, swydd Hampshire. Ie. Mae hi'n dod ar ail yn mynd I T Bradley. Swydd Hampshire eto. Wedyn dod o bellol. O, dych yn sydd iawn. Wedyn. A wedyn mae'r Cymro wedi dod yn drydydd. Cymro'n drydydd. A goli, ond yma'r rhaid chi? Castell Newydd Emlyn mae'n dod o. Castell Newydd Emlyn. A llygad dad ar bach yma, am yn ifel. O, hwnnw bod. Do, bigodd y hon mas yn lo bach ifanc iawn. A mae hynny roi mwy o gic i'r job yn dweud. O, ydi. Bod nhw'n ifanc a bod nhw'n troi allan yn dim o'i. Mae Mae rhain yn mynd ffwrdd wan. Fydd werth gweld lluniau nhw'n mynd ffwrdd. Bydd. Y terig yw'r Stewart. Mae lot o'r gwartheg yma. Ochr wyth Grig. Mae ether dda nawr. Mae hir yr ether buddigol a mae hi yn yr ail. Yn hynod o debyg iddi. Ond mae'r ether di mynd wan. Mwy's o'n adwy. Dipyn o stretch yn un, no se? O, stretch o'n adwy ni. Yr ether wen, yr ether goch, ether frocole, mae nhw bob lliw cael ei gynrychioli. A dyna beth sy'n neud yn sioi. Mae'n arfer bod yn y Panaw, mae'n arfer bod yn eitha llac o wartheg, ond heddi, mae lon lle o wartheg da. A nerfach ifanc iawn fan'na. Oes. Dwch nôl i'n gweld i, mae'r haul yn braf yma, a mae'r gwartheg hyd yn oed yn brafiach. Welwn I chi.